Cu a va sawmmi hna cu an rak ra ciammam i cu hall chungah cun an lut i siangpahrang pa cu ai chawk i pakhat pa kha mingala sawngpuai thuam thil ngei loin a rak ṭhu. Ka kawi ziah ṭhitumnak i thuam thil lo he na rat tiah a ti tikah chim awk a hngal lo. A sullam cu mingala sawngpuai puai an rak rat tikah hin inn ka hram hin ṭhitumnak hnga ding sazawhnak hnga ding thil thuam hi rak pek dawh si. Lamkam i ummi hna an hmuhmi paoh va sawmmi hna nih hin ṭhitumnak thilthuam i cawk i siangpahrang fapa rawl dumnak ah va kal awk a ṭha lo. Sullam cu hauka khan rawl dumnak a rami paohpaoh kha siangpahrang pa nih rawl dumnak thilthuam kha ready tein rak phawt dawh si. Sinain kha pa kha zei ruang zei ruang ah dik si luhnak innka an maw luh lo? Uniform an phawtnak innka khan maw luh lo maw hau maw a per maw si lo sile mi lakin maw ai den maw an pekmi maw a duh lo maw a ruang phunphun ruangah hall chungah khan uniform lo in a ṭhu. Amah cu sawmnak aw a thei ve ko i sawmnak hmun ah a phan ve ko nain a donghnak bik ah an ṭem an ṭem i mui lak a hlonhmi ai cang. Mah hi nih hin nihin kan Khrihfabu pawl hi hmanthlak a kan hmuhsak ngaingai rua te ka ruah i Pathian nih a pennak a derh lai ti member vialte nih an theih. Pathian cu siangpahrang a si ti kan theih. Cucaah cun Khrihfabu ah kan lut dih. Khrihfa lawngte kan si dih. Sihmanhsehlaw a piangthar lomi Jesuh dinnak thilthuam ai hruk rih lomi hi siangpahrang a rung ṭum tikah pennak chungah ka um ve lai ti ruahchannak he a ra ṭung nain ṭem i mui lakah hlonh hnga dingmi cu nan si ti hi sawmmi na ralrin pek kan duhmi hna a si. Khrihfa na si a ṭha tuk. Khrihfa ka si na ti a ṭha tuk. Zing fate biakinn ah na kal i pulpit hmai thengtheng ah thla na cam a ṭha tuk. A sualnak um lo. Tar tete biakinn an kal i pulpit hmai thla an cam i an khua hei si ning le an pianthar lo ning ka hmuh ai ka ngaih a chia. Aize a hmasa tu an huan chia i a hnu thil tu hmai an sak mu. A poi taktak. Hakha khua chungah thih a nai cang ka caah thih a nai cang ai timi thlan ka panh cang lai ti ai theimi biakinn i deika te thlacam mi an tam ning le cu biakinn i thlacam ah kalmi hna ka zoh hna piangthar lo an tam ning ka hmuh ah hin ka lung a ka suk taktak si. Ani ruahnak ahcun hika pulpit hmaite cross hmaite va kun kha Pathian bia ka ruat fom hna ko zingka tin khuasik lengmang khan an ra pulpit hmaite ah kadang kadang hman khen tu lo pulpit hmai cross a umnak tangte bak ah khan thla an cam. Makha thlacam kha a ṭha tuk nain Jesuh ngei lo ahcun nupi ṭhitnak thil thuam i hruk ṭung lo i sazawh he ai khat bak mi si. Cheuhra cheukhat an pek i fel tiah an cheuhra cheukhat pek an fel khawh ning minung lei an fel ning le Jesuh dinnak an i hruk ṭung lo ning ka hmuh tikah hin ka ngaih hi a chia taktak. Pathian minung hna piangthar lomi hna sawm kan duh hna. Jesuh nih an hrawmhmi dinfelnak thilthuam hi na co in nai hruk ve cang maw? Jesuh nih a dinnak an hrawmh in Pathian mithiang cu na si taktak maw, na piangthar maw ti hi tuchun ah sawm kan duhmi si. Member i va luh sawsawh, zingka te thla va cam sawsawh, peknak va ngei sawsawh hi khamhnak a si lo hi fian caan a cu cang ti hi tuchun ah sawm kan duhmi hna si. Nihin i Hakha khuachung i punghman tein biakinn a phanmi cazin hi hei i kauh sehlaw tahchunhnak ka chim lai. Hakha in biakinn hi 30 ring lo um i Bawipa ni i ai pummi cazin bak kha i la dih sehlaw Bawipa ni voikhat in mah cucu ai pummi vialte cu na piangthar bak maw tiah i sitnak um sehlaw cheu hra cheu khat an piangthar lai tiah lung ah ka zum lo. Cheu hra cheu kua biakinn a panhmi hi hell tla ding i biakinn a kal pengmi an si. Na ngaihchia ve maw? Rian ngei lo kan lawh ṭung. Hi kan um tu hi rian ngei lo a lomi pei kan lawh hi zeizong vialte boruak a ṭha dihmi chung i a ummi pei kan lawh hi boruak a ṭhat ṭung lo. Biakinn ngan deuhdeuh khi va zoh law piangthar lo lawng te an si. Piangthar nih an ṭelh hna. Kannih pawl tu hi piangthar lo nih an kan ṭelh ve i annih pawl khi piangthar nih an ṭelh hna. Hakha khuachung i biakinn zing fate ai pummi hi piangthar lo lawngte pennak chungah ka lut ve lai tiah ai ruat i Jesuh dinfelnak thuam ai hruk lomi lawngte an si khi nan hngal maw? Pathian minung hna nang le nangmah maw rak i hleng lai ci na piangthar taktak maw? Biaknak sawsawh i kal caan a si ti lo. Hrin ṭhan hnu bak lawnglawng i caan hman caan a si. Caan par ah khua a sami kan si ti hi tuchun ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. A tang bik cem i a vun langhtermi cu cucaah cun ti kawhmi cu an tampi nain thimmi cu an tlawmte ti. Hi tluk a tlawmmi lak i kei hna piangthar ka si hi kai lawm taktak. Hi tluk a tlawmmi lak i kai tel hi chuahchan ka ngei tuk tiah ka au pengmi cu si. Mi vialte lakah mi vanṭha ka si tiah kai hro ve lengmang nak cu mi tlawmte lak i thimmi lak i kai telmi piangthar ka simi hi si cu nang tah na duh ve lo maw? Mi tlawmte lakah khan tel na duh ve lo maw? Thimmi tlawmte chungah hin telnak caan ṭha na ngei rih dawkaw. Cu telnak caan ṭha cu atu hi a si. Na caw kongah maw na buai rih ko lai? Na innchungkhar khar kongah maw na buai rih ko lai? Na lo kongah maw na buai rih ko lai? Jesuh dinfelnak thuamthil i lak venak ah hin zeite nih dah an donh ve rih? Hi an dawntu thil te hi hnu chit law pennak chungah a tlawm temi thimmi lakah hin telh na si ve ko lai ti hi tuchun ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh.